Чӑваш тата тӗнче литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалласа паян педагогика университетӗнче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта хӑнасем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен хутшӑнчӗҫ. Оксана Баскакова каласа кӑтартать. Петӗр Хусанкай Чӑваш Енпе Раҫҫейшӗн нумай ӗҫ туса хӑварнӑ сумлӑ сӑвӑҫ, общество деятелӗ. Анлӑ тавракурӑмлӑ энциклопедист тӑван чӗлхене, халӑх йӑли-йӗркине, юрри-ташшине, халап-юмахне упраса хӑварассишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Хусанкай пире кашни йӗркипе юратать. Хусанкай пире пире кӑна мар, килес ӑрусене те юратать. Мӗншӗн тесессӗн сӑпка юрри янӑрать пулсассӑн чӑваш ҫӗр ҫинче пӗтмен-ха. Хусанкай пире тепӗр пысӑк япала парса хӑварнӑ. Пысӑк шанӑҫ. Кашни йӗркинче унӑн аптраманлӑх, чӑваш аптраманнине кӑтартса хӑварнӑ. Пысӑк шанӑҫ вӑл пирӗн. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр сӑмах. Вӑл пушӑ сӑмахсем мар, вӑл пирӗншӗн пысӑк яваплӑхлӑ сӑмах. Мӗншӗн тесессӗн кашни чӑваш Хусанкай калакан ҫак йӗркесене ӑша хывать пулсассӑн хӑйӗн хыҫӗнче пысӑк яваплӑх курнӑ пулӗччӗ. Петӗр Хусанкай 50 ытла кӗнеке авторӗ. Унӑн хайлавӗсене 57 чӗлхепе куҫарнӑ. Вӑл Раҫҫейри 53 ҫыравҫӑн, чикӗ леш енчи 89 авторӑн 500 ытла произведенине чӑвашла е вырӑсла куҫарнӑ. Сумлӑ куна халалласа паянхи кун пирӗн педуниверситета тӗрлӗ ҫӗртен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Дагестанран, Тутарстанран, Пушкӑртстанран тата ытти ҫӗртен те. Ҫакӑн пек пысӑк шайри конференци хальлӗхе пирӗн республикӑра паянхи кунччен пулмарӗ-ха. Конференцире поэтӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ тата пултарулӑхӗ ҫинчен ӑслӑлӑх доклачӗсем вуларӗҫ. Чӑваш поэзийӗн улӑпӗпе тӗл пулма тӳр килнисем ӑшшӑн аса илсе калаҫрӗҫ. Хам эпӗ Хусанкайпала ҫав тери нумай тӗл пулман, мӗншӗн тесессӗн вӑл 1970-мӗш ҫулта пирӗнтен уйрӑлса карчӗ. Апла пулин те вӑл манпа виҫ сӑмах калаҫса илнӗ. Тӑванӑм, Сементер шӑллӑм, хӑвӑн шетмӳне типме ан пар тесе калани маншӑн поэзире те, пурнӑҫра та, хама та, чӑваш чӗлхине те, пирӗнри чӑвашлӑха та типме парас марри ҫинчен асӑрхаттарса тӑрать, астутарса тӑрать мана кашнинчех. Ҫавна вара эпӗ хамӑн поэзире те, хамӑн пурнӑҫра та ялан асра тытса, пехил вырӑнне хурса аталантарса пырасшӑн. Ӑслӑлӑх конференцине студентсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Докладсене секцисен ларӑвӗсенче хӳтӗлерӗҫ, ӗҫсене пӗтӗмлетсе кӗнеке кӑларма йышӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Александр Яковлев.